1996-чу шеран марсхьокху беттан 6-чу дийнахь тӀеман коьрта буьйранча Масхадов Аслан коьртехь волуш сатоссучу хенахь Соьлжа-ГӀалин масийтта агӀор чу а баьхкина, дуьххьара дӀа оьрсийн эскархоша куп тоьхначу меттигашна гонаш динера тӀемалоша. 770 нохчийн тӀемалоша эзарнашкахь лаьтта Оьрсийчоьнан эскаршна го лаьцна «Джихад» операци дӀайолийра, Соьлжа-ГӀала федералан эскарех мукъайоккхуш. Шина кӀирнахь лаьттинчу тӀеман тийсадаларшкахь официал болчу хаамашца 500 ца кхоччуш оьрсийн эскархо вийнера. 1600 лазийнера. Иштта лар йоцуш вайна ву 200 ца кхоччуш салти, хӀетахь хиллачу милицин белхахо. Ша ерриг оцу операцехь йохийна 87 танк, 23 машен, кхо беркема. Соьлжа-ГӀала, Гуьмсе, Аргун, ша верриг чувахана хилла вара 1000 ца кхоччуш тӀемало. Меттах ца хьалуш, лаца делира федералан тӀеман дакъош. Цул тӀаьхьа кхо кӀира даьлча, марсхьокху беттан 21-чу дийнахь, Хасавюртахь машаран дийцарш а дина, Кремлехь Ичкерин лидеро Масхадов Аслана а, Оьрсийчоьнан президенто Борис Ельцина а бертан куьйгаш яздира тӀом сацош бу аьлла. Иштта чекхбелира шех хьалхарниг волу тӀом.